Okiondo, oyo okowocha tara subscribe obe inchwo rora. Eh? Tara subscribe akowochi. Ng'a- Ng'ai are? Rora, rora buna ere mbariri tarakuna. Oyo oyo otogoreti oyo. Rora. Aye tata, eye ndisi TV, gosubscribe nse abwo toigwakanigwa kende. Manya. Kora iga kuna nse abwo osubscribe aende gwa comment aende rende nomanyete buna togokora ebinto biaito. Buna emechie ende Tokoboa egokora. tata. Igo rioka. Okay, naki bono aywo? Mbuya ande Gesare. Narakorigirie amatuko. Kwanyorire? Eh, korwa ase kwarwa mbuya bare. Mbuya bare? Naye oratebe naki rero onge buna omonto ogogete iga. Nabo natwara akamogoko gasinini, Eh. lakini rende egento nkere nataete onkonye. Mhm, egento ki eke? Etaito deed eria yarenge omokumba, yachiete ekarwa. Etaito deed? Eh. Yasokire? Eeh, osoro nanyerete, Etango ndore. bono ntagete onkorere eng'ana eyemo. Inche amarieta aya arikire igaa, amarieta aya, aya arigete iga iga, ntagete onyaonchore ebe eyane, kwaigure? Oo yaani ntagete oo Otagete okore buna komoaka okonyara. egeswahili? Eeh. Okay. Oonchore amarieta aya iga, abe ayane, Mhm. erikwe erieta riane, gose nomanyete erieta riane. Kabisa. Alafu, egento kende gose nabo okoranyerigereria bosa iga, Kae ontebie naki ntanyerigererie. togokora. Korigereria ehe. Ah, iga ne egasi eng'ororo ase 'nde, Eeh. egasi eng'ororo. Naende egento kende, meanwhile buna okonya koonchora amarieta aywo abe ayane, naende ookora bwango, ebirengererio mbire mbwate na esakari eye. Aha. Naende ndigerie omonto, kogora omogondo oywo, Ah. ase obwango gose no Abateja omogwete. mbwate abange. Omogondo oyo nomonene, ntagete omonto okong'a buna milioni tatu iga, motigere omogondo. Milioni tatu, milioni tatu, milioni tatu aa, milioni tatu eraire egeka sana naende onyore omanyete egento eke iga buna to tokogenda kogiaka iga, onyore yaretire obokong'u. Nirengo Geka oroche ndayo? abateja bane torabekera 1.5. 1.5. Echio ne chibesa chia bwango bwango. Kitambo ase orache ko- ko- kogundwa, ah, okonyora egento keria twakorete kare. Nkware kobeka nonya na ibere iga rende naye nari. Eh, ki ndanyore oyo ibere, bokong'u mboro, Lakini nonya lakini oyio rende 1.5. torabekera 1.5 iga abwo, gochia igoro mpaka 2 point iga abwo igo, amang'ana ayio Eh, abe. aye bono ayereria, inche egento ekenene, inche inche erieta eri bwango bwango, naende on- ondetere omonto oyio ase obwango. No- nomanyete ngesa Buna ogokora amang'ana aya. Kora bono buna Gese mbwate. noumete abanto kane nkaro. Ebeterereti aye ning'ana sitandeti amang'ana aye tinga buna osoro. Sasa aye bono eyio ne ewiki eyemo yoka. Inche naye tomanyete tweka. Inche naye tweka. Sawa? Twaigwananire. Sasa ebe Aye, maragoba engiya. ikae buya bono. Sasa. Abanto baminto mbuya more, asante sana ase ogotusapoti engaki ere entambe, twabeire nainwe, okionde omoroche buna agogete mwakorire egasi ya maana sana, aywo bwamaino angire gosiega egekaime, na inche ningogete sana, korwa ase orakoroka nabwate amang'ana atagete kobatebia tiga ngotoramotegerera. No, buna Sigara atebire, obwaro obo twaikire nase eng'encho yaino, naende Nabo tomanyete ng'a onye ndiri motaiyo, naintwe ntware koba oo. Bono ase eng'encho twaikire ensa aywo rende nere atakire kogenda komenta amasomo, torochi masomo ntogokana, noe twamotagete abere aria rioka rioka rioka, oikire ase ng'aki gakogenda airane arabe omonto omo omaana mono ase tore kobua nonye na estyle yare. Bono ntokonyara komotanga tagenda, kogenda are mache ng'umbu korora amang'ana ya okomenta amasomo, gaki okogenda rende totweba. Naende, ekero tokorakwana. Gaki abanto baminto mwaraseka nonye mbosa igo. Nagosakana na amatanga. Eh, bono omanyete engaki mwamenyire na omonto mono neba kare omoibi. Neba tari omino, mwanaranire buna ayio twanaranire iga, agotochanda. Nabo enga chinsanako, chinsanako nabo ogochiaka lakini akamo kaminchori gatire iga gaike igoro, gakorome, okasune, aende kabutore, omotwe otigare oo. Igo bono bande ogotigara tore na egedonda gete, ng'a noyo omomura oyo agochia komenta amasomo, lakini ntomanyete yagocha koirana ogocha koirana kore omokarani omonto omonene, orakonye ekenyoro. Kabisa. Ee, bono gokwamboka nse ng'umbu oche gosoma, bwata ebitabu yao. Mm, bwate, Eh, bwate, bwate. aende tiga ebisagane, ng'umbu nobo na ebisagane bire ebiya, otairane nokoirana, nonya inche buna ekero nachiete oo nagochia na egese na egese nairanete. Aba obuya ng'umbu pikipiki nchiyo. Eh, bono obuya pikipiki nchiyo. Bono tiga maku. Okay, korende okay omonto omong'aini iga agokwana inki ndakwane barerire bonsi bonsi barerire batere omwana ominto ochire korende gose amasomo naro tokorigia gose manyageti ngesi twabete twensi omogusii na omonto omuya omogusii bono osikirwe ase ense engima omogusii iga akoementera amasomo ntopinge intwe Ndokonyara. oroche Ayubu otigire epikipiki bono ochire korigia amasomo na mwana ore ore iga abwo seino iga ensemo iga abwo orobago moino abwo Gotete korigia amasomo, mochangere, mosugume, aende motwe. Ayio mbuya mono, mwana ominto, korandake soma totweba. Intwe bono ntonya kobera iga korwa chikonini, tokonye omwana ominto. Ng'a eh bono bono ase eng'encho y'ayio amake twatebire mbuya mono, naende tiga Nyasae arende Ayubu naende abarende naende atorende intwe. Kware koratigare rende Ayubu nakwana kende abanto mbamwancha. Okay, Ayubu, okay, tiga rende mbori swali erimo ekiagera inche noyomo obo naye nairanire full time, ntari koboria ng'aki, rende ng'ai gwatiga Omwanchi. mwanchi wakoure. Ah, Mhm. mbuya mono Okiondo. Kwandangerera amasikani ya gaki. Ah, Mr. Okiondo. Eh bono. Ah, omonto omong'aini ekenyoro makumba. Omonto omong'aini. Na na nang'o. Eh, noyo Abanto minto baerire. igosoro. Yaani riswali ringe rigusuka ngai kwa audit ngine gesongo nakwana ngai kwa audit go Ah, Sana wapi? omwanchi one sigara. Eh, togobwata abanto ase Omonto abanto abanto. okogenda omonto ogochi kogenda tari Kwana. kobwata abanto bagotigara bono. Ekese tiga nkwane. Kwana, kwana, kwana. Bado nonde tindenda tiga mbwate nore rende erio omoerio. Eh. Okay. Sigara eh, ase chi chisimba echi chisaranste iga nomaete ng'a okero nanyomete gakwerire nomoboraka eh, osoro nomaete bitina na ebinge ekenyoro eke ochandire sana makuma mono achete nomonto omong'aini morachore ase group eyio Anyway. Unafanya mapenzi na muburaka. Anyway, ase aywo Wacha kusumbua bauraka. Tokwana ya. Sawa. Inche ntaete mbatebi iga makumba, neba Ayubu gakogenda, tari ng'a iga arusi andusie ase enkoro yaye. Etogo tokoba separated kemobere lakini kemoika noo tora. Ane Ebinto ebi Ane ebinto ebio ebi gwakwana twabigure emiaka emenge. Birekerisi. Ndobimaete. Bono ntaete koboria ekene sigara tiga naboria inche. Ntaete koboria ekero onye kogenda nabo enkoro yaye ime. Chitigiti echi akogenda nachio ching'umbu abwo ibere agoakanera. Gose neyemo. Kware koratiga omomura oyo arakwana kende rende to Tintaeti torora nsoana gose naye. tosibe akabosa torwa. Aye oende buya. Ah, sigara Ah. sigara naniba naende nimbegete chinyanya mogondo nabo chire Chiekaire. ang'e chiaka isato chinyanya echio okora ng'a chigosoka chinsoe chinsoe bokuria maata nchire Tanzania Aye, kwabeire tachi. Kwabeire tachi. nepikipiki abwate Kwabeire Aye tachi. nagotakeire amaya, nabo Amaya oka. omonto ogochaka igo onyore kwagenderera. Karatiga omwana oyo nakwana nakio amayoka gwantakera Anyway, amayoka naroroshe Nabaigete tang'ana igo. abanto baito chifan chiaito ase ande onsi more tokobakwani mbuya more mwensi Mbuya bare abwo. nkoira chinsa echi iga nkobakera mbuya mono ase okoba naintwe buna chifan ase Ndizi TV Ah, bono iga yaikeire buna kwenda ande koramente amasomo ake Tubonire neyane. Aya nkobasaba mogenderere kowatch Ndizi TV, you subscribe, you like, share and comment. Ntoiranete gotageti niye togokwanda miss. Ng'omokwana. Lakini naende Etuoni kere- gekobuga eria Yangire. gatato. Gekobuga eria gatato. chinguni kori ore 87 Igo Petero. nkobakera mbuya mono ase okoba naintwe korwa ase omochakano naende genderera koboro. Eh, yakorire Mbuya mono. etuoni yakorire. toumia kera wakazotigaretie nokoumia kera atokomwana oyo atokomwana oyo Onye toyo toyo.